Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Canlı ses yarışı istidatlı yırcılarnı qıdırmağa devam etmekte. Vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun, dostlar! Ruslan aytqanı kibi, biz öz işimizni devam etemiz. Bugün sizler ile bütün programma devamında Gülizar Mustafayeva. Ve Ruslan Mustafayev. Sayğılı dostlar, bizim balaçıqlarımız bizge keldi, mıtlaqa eyecanlanalar, amma biz Gülzarnen beraber olarğa qol tutacamız. Elbette, dostlar, bizim yırcılarımız endi sanağa çıqmağa azır, onıñ içün olarğa söz beremiz. Biz başlaymız. Selâm, Yusuf. Selâm aleyküm. Hoş keldiñ. Sağ oluñız. Mına böyle mulâyim tatar kiyiminen bizim ögümizge çıqtıñ, maşşallah. Nasıl yır yırlaycaqsıñ bugün bizge? Qınalı parmaq ve Hoş keldiñiz evime. Maşşallah. Ebet eski yırlar. Buyur, qorqma, eyecanlanma. Qınalı parmaq, çez tırnaq, altın oymaq, ah, ah. Qınalı parmaq, çez tırnaq, altın oymaq, ah, ah. Seniñ tatlı tiliñe olurmı toymaq, ah, ah. Seniñ tatlı tiliñe olurmı toymaq, ah, ah. Alla sağlıqçılıq bersin. Sağ ol. Alğışlar, sayğılı dostlar. Ayt maña, Yusuf, boğazıñ ağırmaymı bugün? Biraz. Ağırmay boğazıñ? Yoq. Yoq? Yahşı özüñni tutasıñ? Özüñ yahşı tesir etesiñ, duyasıñ. Men bellesem, biraz zor, zorlanıp yırlaysıñ. Belkim de boğazıñ ağırta ya da. Bu yır pek diapazonlı yır, onıñ içün biraz ağır belkim yırlamaq. Qana, keliñiz baqayıq ekinci yırnı, nasıl yırlar? Qana ekinci yırnı baqayıq. Ona baqıp endi tüşünermiz. Adetime men şaşam, adamsız pek tarsıqam. Qapıma biri kelse, bala kibi quvanam. Buyurıñız, dostlarım, sayğılı adamlarım, hoş keldiñiz evime, sizge candan sevinem. Sevip sayıq bergende, baş üstünde. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Körgenim kibi, oğluñız Hoş keldiñiz evime adlı yırını seçti. Yani eviñizge çoq musafir kelemi? Çoq kele. Böyle adetlerni kütesiz demek? Eyi. Körgenim kibi, oğluñız da dülber ana tilimizde laf ete. O qadar vaqıt ayırasızmı? Ayıramız. Maşallah. Siz de hoş keldiñiz canlı seske. Sağ ol. Buyurıñız, dostlarım, sayğılı adamlarım, hoş keldiñiz evime, sizge candan sevinem. Sağ ol, oğlum. Biz mına diñledik. Ekinci yırıñ, ebette, yahşı yañğıradı. Sağ ol. Saña mına böyle şeñ-şeñ yırlar kelişe. Aqay parçası, menimce. Aqay parçası, aqiqiy qırımtatar aqay parçası. Ve qalpaq da saña pek yaraşa. Er daim qalpaqnen gez. Sağ oluñız. Maşallah. Sağ ol. Alğışlar, sayğılı dostlar. Selâm aleyküm, seniñ adıñ? Menim adım Ediye. Ediye, sen qaç yaşındasıñ? 12 yaşındayım. Pek dülber qıyafetiñ bar. Ya sen bugün ne içün yırlaysıñ aslında? Men pek begenem yırlamaya. Sen yır aqqında aytqanda seniñ közleriñde ateş peyda ola, ğaliba sen bu yırlarnen yaşaysıñ, doğrumı? Doğru. Ya kelecekte kim olmağa isteysiñ? Men isteyim oynacı ve yırcı. Eminim, seniñ arzuñ yerine kelir. Ya jüri azalardan eñ çoq kimni begenesiñ? Emine Mustafayeva. Aha, Emine hanım, sizge selâmlar! Selâm aleyküm, Selâm aleyküm. Pek böyle dülber qızçıqsıñ. Sağ oluñız. Endi elbiseñ, anteriñ pek dülber. Tam menim sevgen tüsünde. Ediye, sen azırsıñ şimdi? Azırım. Türkü bizge yırlamağa, e? Ebet. Nasıl yırlar yırlaycasıñ? Açma da yarem pencereni. O, men bek sevem bu yırnı, kerçekten de bu halq yırlarından birisi. Dülber yır. Buyur. Açma da yarem pencereni, esmesin yele. Açma da yarem pencereni, esmesin yele. Menim sevda oldığımı Bilmesin eller, menim sevda oldığımı bilmesin eller. Soqaqlardan men kezeyim, yol seniñ olsun. Soqaqlardan men kezeyim, yol seniñ olsun. Ağuları men içeyim, bal seniñ olsun. Ağuları men içeyim, bal seniñ olsun. Açma da yarem pencereni, uç yol arası. Açma da yarem pencereni, uç yol arası. Yüreçigim telçe-telçe, diller yarası. Yüreçigim telçe-telçe, diller yarası. Yüreçigim telçe-telçe, diller yarası. Yüreçigim telçe-telçe, diller yarası. Maşalla, Ediye! Pek güzel çıqışta bulundıñ, kerçekten de öyle bir nazik sesiñ bar, tap tam men sevgen tembrde. Kerçekten de yüreçigniñ tellerine tiye, öylemi? E, tap yüregime kelip tiydi, tesir etti. Kerçekten, Seytabla ağa ağlamaya başladı mında ğaliba. Yüreklerimizni titrettiñ, sağ ol canım. Maşalla, halq yırı saña pek kelişe Ediye. Tağğa bardım tal kesmege, taldır menim bilegim. Tağğa bardım tal kesmege, taldır menim bilegim. Oynamasam, külmesem, ay, yanar menim yüregim. Oynamasam, külmesem, ay, yanar menim yüregim. Sen de oynamasañ, külmeseñ, yanar yüregiñ. Maşallah, Ediye. Zevq, zevqlandırdıñ bizni mında. Tap tüşip oyna, barıp ana yerge oynamağa istedik epimiz, e? Seytabla ağa, zornan tuttım yerinden, zornan. Maşallah sana, maşallah. Mına böyle çıqışlarnı körgende, elbette, öyle inanç yürekte peyda, işanç, işanç deycegim, yürekte peyda ola, bizim kelecegimiz, bizim folk kelecegimizniñ pek kelecegi pek parlaq. Sağ ol, sağ ol, Ediye. Men de razıyım. Maşallah. Ürmetli dostlar, yaramay ava, lâkin baqıñız, kök güdürdey, lâkin buña baqmadan bizim yaş istidatlarımız ep yırlaylar ve sanağa çıqmağa pek isteyler. Здравствуйте, Дарья! Здравствуйте! Мы рады тебя приветствовать на нашем конкурсе Canlı Ses. Ты счастлива участвовать, быть в полуфинале, да? Долго готовилась? Ну, не очень. Вот скажи, я здесь вижу, ты готовила песню «Sıra-sıra cezveler». Сложно было учить текст? Ну, в некоторых местах да, в некоторых нет. Ну, ты у нас девочка такая старательная, да? Ну да. Будешь нас удивлять? Ну, давай, удивляй. Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynarlar, Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynarlar, Alimeniñ qaşları oynar da oynarlar, Alimeniñ qaşları oynar da oynarlar. Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Приветствую вас. Кем вы Здравствуйте. приходитесь нашей участнице? А, Наша участница Дарья Сусла занимается у нас в ансамбле. Я являюсь руководителем и ее педагогом. А, очень, это очень радует нас. А, вот она сейчас исполняет песню. Вы ее учили этой песне, получается? Да. А вы сейчас можете вместе с ней, например, исполнить пару куплет? Вы же учили ее? А, ну, да, я с Хорошо, ней ее а- учила. Дело в том, что а, ну, я, у меня сейчас весь слух и все мое осязание, обоняние, зрение настроено только на ее выступление. Я, если Один честно, не куплет, две строчки хотя бы. Я хочу проверить просто, вы занимались с ней или нет? Ну, конечно, занималась. Дело в том, что э, сложно было, во-первых, подобрать репертуар, так как э, ну, я не являюсь специалистом да, в крымско-татарском репертуаре, но так как я работаю в Евпаторийском отделении филармонии, у нас там работает э, замечательный ансамбль «Хайтарма». И, конечно же, это все у меня на слуху, но это первый опыт наш вообще с детьми. И, и я вообще первый раз э, как педагог и как певица вообще столкнулась с крымско-татарскими именно народными песнями. В будущем вы видите перспективу продолжать это? Конечно, конечно. И к тому же детям это очень нравится. Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. O, yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Браво, Дарья, нам очень понравилось. Ну, когда ребенок талантливый, мне кажется, сразу с первых нот все слышно, да? И интонация чистая, и ушки, все слышат. Молодец, хорошо Спасибо. очень. А, давай вторую песню послушаем. You the kingdom purpose in itself With a language we all understand With an equal opportunity For all the same dance, clap their hands Just because a record has. Cause the groove don't take it in the room. Woo! But you can tell right away in the letter A when the people start to move. They can feel it all over. They can feel it all over. People, they can feel it all over. They can feel it all over. People, what? Dari wam, dari wam, dari dari dari. Wa-da, da, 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 da. Очень круто выступила, молодец. Скажи мне, пожалуйста, какие твои впечатления? Ну, эмоции зашкаливают просто. А вот что тебе больше всего понравилось? Ну, мне понравилось, что мою песню очень хорошо знают и, моя, и автор этой песни. А скажи мне, пожалуйста, как ты думаешь, а, вот а, чего ты ждешь от конкурса? Ну, я, конечно, надеюсь пройти в финал, это для меня самое главное, ну и, конечно, хочу получить место какое-нибудь. А скажи мне, пожалуйста, вот тяжело было исполнять песню на английском языке в 12 лет? Ну, мне было несложно, потому что у меня мама учитель английского языка, поэтому... Очень круто, когда мама учителя английского языка. Ну что, ждем результатов? Давай пять. Hoş keldiñ. Sağ oluñız. Maşallah. Nasıl tatlı tatar tilçigiñ bar. Amma keyin anterçigiñ de pek dülber. Sağ ol. Sağ oluñız. Buyur, nasıl yır yırlaycaqsıñ bugün bizge? Meryem Çalı Haytarma İhalalı qazan içinde. Maşallah. Özüñ aqqında yırlaycaqsıñ, e? E. Maşallah. Buyur, qızım, buyur. Evde çoq şamata, Meryem çala qaytarma, Qaytarmanı yañrata, Qardaşların oynata. Çala, çala, ep çala, Qardaşları er oynay. Dayanamay qart baba, O da çıqa ortağa. Ne de güzel qaytarma, Tüş ortağa ve oyna. Meryem sanki bir qoqla, Maşalla, ay maşalla. Ne de güzel qaytarma, Tüş ortağa ve oyna. Meryem sanki bir qoqla, Maşalla, ay maşalla. Maşalla, Meryem. Sağ oluñız. Pek yahşı yırlaysıñ, amma anda bir, öyle bir momentleri bar, rusça aytqanda, hataları. Notanı alğanda biraz azçıq yetmey, yetmey, biraz intonatsiya taraftan biraz. Da, elbette, daa ögrenecesiñ, qızım. Daa pek yahşı, vaqıt çoq, daa ögrenecesiñ, qısmet olsa. Temiz yırlar bizge. Baqıñız nasıl dülber, sana onı istey, baqıñız nasıl dülber közçikleri bar. Közçikleri. Pek güzel, saçları uzun. Ebet. Tam bizim qırımtatar qızların, qızlarına lâyıq böyle uzun saçlar. Ebet, Pek güzelsiñ, pek dülbersiñ, pek güzel yırlaysıñ. Nasıl ekinci yırıñ, qızım? Qalaylı qazan içinde. Qalaylı qazan içinde. Buyur. Qalaylı qazan içinde qaz balası, Qalaylı qazan içinde qaz balası, Qıznı baştan çıqarğan öz anası, Qıznı baştan çıqarğan öz anası, Qıznı baştan çıqarğan öz anası, Qıznı baştan çıqarğan öz anası. Qalaylı qazan içinde qaz etimiz, Qalaylı qazan içinde qaz etimiz, Toyda cıyında oynamaq adetimiz, Toyda cıyında oynamaq adetimiz, Toyda cıyında oynamaq adetimiz, Toyda cıyında oynamaq adetimiz. Maşalla Meryem qızçığımızğa! Alğışlar, sayğılı dostlar, alğışlar! Sağ ol, qızım, sağ ol, Alla saña şunı bersin! Sayğılı dostlar, bizim balaçıqlarımız, istidatlı balaçıqlarımız öz çıqışlarını ettiler. Bizim jüri azalarımız, bizim balaçıqlarımız, iştirakçilerimiz qararını bekleyler. Buyurıñız, jüri azalarımız, sizge söz. Sağ oluñız, balalar. Birinciden, epiñizge çoq, çoq, çoqtan çoq sağ ol aytmaq isteymiz. Çünki çoq çalışqanıñız körünip tura. Biz sizge pek memnünmiz. Şimdi biz mında bir qararğa kelmedik, jüriler azaları, amma mına şimdiki vaqıtke biz bir dane davetname beremiz, ekinci davetname sual olaraq qala konkursımıznıñ soñunacıq. Ekinci nominant o da. Güzel, pek istidatlı qızçıq. Переведу на русский язык. Мы очень довольны вами. Спасибо вам, дорогие детки. У нас здесь, понимаете, как олимпийский принцип. Главное не победа, главное участие. Вы уже, можно сказать, победители. Все. Но среди вас мы выделили одну номинантку, это нашу прекрасную Эдие, Эдие qızçığımız Ахтемова. Эдие Ахтемова. Эдие Ахтемова, çıq ögge lütfen. Да. Men seni hayırlayım. Davetname, приглашение тебе. И второй номинант, как бы мы вот, жюри, жюри как бы не пришли к единому мнению, но девочка очень талантливая, очень способная, Дарья Сусла. Мы ставим вопрос к концу конкурса, мы, в общем, у тебя шанс есть, девочка. Demek, Daryanıñ qısmetini daa soñ kelecekte bilecemiz. Да, мы в дальнейшем узнаем к концу конкурса. Но ты очень достойно выступила, спасибо тебе. Еще раз послушаем тебя. Потом, значит, наши Юсуф Асанов, Мерьем Белялова наша, хорошенькая девочка. Вы тоже молодцы, ребятки. Alla sizge sağlıçıqlarıñıznı bersin. Çoq, çoq bizge quvanç ketirdiñiz. Amma sizge daa biraz çalışmaq kerek. Kelecek yıllarda sizlernen körüşmege pek memnün olurmız. Biz de pek memnün olacamız. Ürmetli bizim balaçıqlarımız, Canlı ses proyekti daima sizlerni bekley. İç de kederlenmeñiz. Kederlenmeñiz. İç de quvançıñıznı tutuñız. Tebessüm ile siziñ betiñiz olsun. Biz sizni bekleymiz. Alla sizge qolay ketirsin. Sağ oluñız. Sağ oluñız, balalar. Spasibo bolşoye. Afsus ki, dostlar, bu noqtada bugünki yayınımıznı yekünlemege mecburmız. Amma bizde daa istidatlı balalar çoq. Ve biz olarnı qıdırmağa aşıqamız. Biz ile oluñız.